Ḥmed. Akken teẓram, ar tura niqal tetturar terbaɛt la JSK di l'annexe du terrain, di le terrain annexe au stade Ḥusin Ayt Ḥmed, ur turar ara daxel n unnar. Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad turar nettat akked l'US Biskra, ad t-id-découvrent i snat yid-sent deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 6 tmeddit, akka t-id-tettwalim dihna, stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Ussan-agi iɛeddan, les affiches i d-tessufuɣ la JSK teqqar-d annexe neɣ terrain annexe du stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Tikkelt-akini, donc, d timlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'US Biskra ɣef 6 tmeddit, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ça, c'est une bonne nouvelle. Ayen i d-yeḍra ayakini, axaṭer dayen, officiellement, ɛla ḥsab akken t-nwala di le site n la Ligue de football professionnel, tenna-d belli dayen, timliliyin n la JSK, la domiciliation deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, nehder-d fell-as iḍelli, akka tettwalim dakini, tɛawed tkuriji ayen i d-tenna uqbel. Donc, la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ad urarent deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ass umenzu n octobre, ilmend n wass amezwaru tilɣuɣa, donc yettwawexxren, ad d-tili temlilit ɣef 6 tmeddit. Meɛna timlilit tamezwarut officielle ara turar la JSK, ad d-tili nettat akked l'Olympique Bexbu ass n lǧemɛa, mačči lǧemɛa-agi, lǧemɛa nniḍen i d-iteddun, donc ad d-tili ɣef 6 tmeddit dima deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Terrektifi-ten la Ligue de football professionnel, tenna-d, donc voilà amek ara ddunt tlufa, et c'est une bonne chose. Donc, nekteb-it-id nekkni, nenna-t-id di le titre-nneɣ, nenna-d belli c'est le test du stade, ula d le stade ad t-jerrben, u le stade neɣ annar ad t-jerrben, u annar ad ten-ijerreb diɣenni. Ad nẓer amek ara tɛeddi temlilit, ula d la JSK, am nettat am trebbuyaɛ nniḍen, xaṭer azekka ara t-id-découvri l'équipe senior, donc ad turar deg-s i tikkelt tamezwarut. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, la première information, d takini i bɣiɣ ad d-awiɣ. Donc, timlilit ad d-tili azekka ɣef 6 tmeddit, ad tt-id-netbeɛ. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad netbeɛ les péripéties, amek ara tɛeddi. Apparemment, c'est à huis clos, ulac wara iḥeḍren, menɣir, donc, le staff technique akked wid iqerben akked ar terbaɛt, bien sûr, wakini ar snat trebbuyaɛ, wakini c'est logique, akka i ḍerrunt tlufa. La presse, normalement, ur tḥedder ara diɣenni, axaṭer c'est à huis clos i décidi le staff technique. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Timlilit i d-itteddun mbeɛd ad d-tili gar terbaɛt la JSK akked tin n Bexbu, akka wen-d-nniɣ, ass n 27 septembre akini, di lmend n wass amezwaru n tilɣuɣa, anda le programme akka t-id-tettwalim. Donc, timlilit la JSK tettwawexxer. Ad wen-d-fkeɣ même le programme akkit, amek ara d-yili, axaṭer les dates sont étalées. Timlilit akka d-tettwalim, Sṭif akked d Lbeyyeḍ ad urarent ass n 19, d timlilit tamezwarut tilɣuɣa ara d-yilin. Timlilit tamezwarut tilɣuɣa useggas akini d Sṭif akked Lbeyyeḍ, di Sṭif ara urarent. Apparemment ad tili la VAR dinna, la vidéo assistance referee, akken s-qqaren s tegnizit, la VAR, d ttawilat imeqqranen, ttfilmin kullec, tous les détails, temliliyin, bac akkenni ma yeɣleḍ, neɣ iruḥ ad yeɣleḍ umfaray neɣ l'arbitre, donc ad tt-iwali dinna, il peut rectifier d acu i d-décide, ma yedécide-d c'est un but, ma iwala-t dinna, iwala ur yekcim ara, neɣ yella fell-as muckel, neɣ il peut l'annuler. Donc, timlilit tamezwarut n tilɣuɣa ara d-ilin aseggas-akini, ad d-tili gar Sṭif akked Lbeyyeḍ, ass n 19 akini, d'après les dates i walaɣ i d-tessufeɣ la LFP. Sin ɣer-s, timlilit tis snat ara d-yilin, d timlilit gar l'Olympique Buxbu akked Magra, NC Magra, deg unnar l'Unité Maghrébine, dinna di Bgayet. D tagi d timlilit tis snat di tilɣuɣa. C'est le seul match ara d-yilin le 20 septembre. Le 21 septembre ad d-tili timlilit tis tlata, ad d-tili gar Paradou akked Cclef, ass n 21 septembre ara d-tili temlilit-akini. Umbeɛd ad d-tili temlilit gar Lmuludya Wehran, timlilit tis rebɛa, donc, deg wass amezwaru n tilɣuɣa, gar Lmuludya Wehran akked la JS Saoura. Ad d-tili ass n 24 cutamber. Tura ad d-nessefhem acuɣef i xedmen yiṭalin akkagi timliliyin. Umbeɛd, c'est des matchs en retard. Timlilit gar la JSK Lmuludya n Lezzayer ad turar ass umenzu n Tubeṛ. Timlilit gar l'USMA akked l'USB, CSC akked ESM Mustɣanem akked l'USM Xancla d CRB, tigi ad d-ilint ass wis sin n Tubeṛ, n octobre, aki zdat-neɣ, aggur akini zdat-neɣ. Donc, acuɣef i yiṭalin akkagi, ɛla ḥsab kra isallen i d-iffɣen, nnan-d ɛla ǧal la VAR akini, xaṭer d ttawilat imeqqranen. Donc, ad ten-sdéplacin i lestad ar wayeḍ, xaṭer mačči d lestad i t-yesɛan la VAR akini. Donc, ttukrin-id kra n ttawilat akini. C'est un opérateur étranger, d netta i yettabaɛen la VAR akini. Donc, netta, au moins, d netta qui va mettre à disposition ttawilat akini, bac ad d-tili la VAR i tmurt n Lezzayer. Apparemment, ad d-tilin rebɛa les matchs i tezmer ad texdem en même temps. Donc, wiyaḍ ad sdéplacin, llan les stades ur sɛan ara ttawil bac ad xedmen la VAR deg-s. Donc, tirebbuyaɛ-nni ad ruḥent ad leɛbent deg inurar anda izemren ad tili la VAR. Donc, akka tirebbuyaɛ la JS Saoura, l'USM Xancla, NC Magra akked Paradou. Ad qelbent f unnar anda zemrent ad tili deg-s la VAR. Donc, d annar n 20 ɣuct n Lezzayer, il est exclu. Annar n 20 ɣuct n Beccar, il est exclu. Annar n watmaten Bucliq n Magra, ur ttili ara deg-s, donc, la VAR. Umbeɛd Ḥemmam Ɛmer n Xancla diɣenni, ur ttili ara deg-s la VAR. Umbeɛd, annar Ben Ɛebdelmalek n Qsenṭina, ur ttili ara deg-s la VAR. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, c'est pas officiel, hein, mais wid i t-id-yettawin, c'est des gens crédibles, donc, nenna-yas maɛlic, ad t-id-nini, c'est une possibilité. Akka am nekkni dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, la VAR tezmer ad tili, même annar umenzu n novembre, tezmer ad tili peut-être la VAR deg-s, mais voilà, donc, llan kra n inurar n tmurt anda ur zmiren ara ad xedmen la VAR. Ɣef wayakini, donc, i xedmen akkit akkagi, la programmation akini, l'ont étalée toutes les journées, tent-étalin sur 3 jours, 4 jours, bac akkenni ad sxedmen la VAR, u c'est l'occasion dɣa bac ad nettwali akkit les matchs di tiliẓri, di télévision. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef la journée i d-iteddun. Donc, JSK MCA reporté, Sṭif MCB d tamezwarut, umbeɛd d tis snat l'Olympique Bexbu NC Magra, ruḥ akkin Paradou ASO, MCO JSS, donc, umbeɛd, c'est des matchs en retard ara uɣalent ad ilint après la deuxième journée. Akka d-tettwalim dagini. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Dɣa, ayen yeɛnan tarbaɛt n Buxbu, timlilit-ines ad d-tili nettat NC Magra, ass n lǧemɛa, 20 septembre, di Stade L'Unité Maghrébine di Bgayet, ɣef 6 tmeddit. Voilà, nekkes-it-id, l'image-akini, bien sûr, nekkes-itt-id di la page officielle l'Olympique Bexbu, ula d nettat ad tt-ntabaɛ, akken ntabaɛ JSK, ad ntabaɛ leqdic-ines, parce que quand même c'est exceptionnel, tuli-d i 4 snin, tuli-d ami la première ligue, c'est formidable. Voilà. Ad nuɣal la JS.